Le bull run de Bitcoin est enfin là. Tu sens cette montée incroyable? Les indicateurs sont au vert et les whales commencent à accumuler en masse. Chaque jour, des nouvelles positives inondent le marché, et la tendance haussière semble se confirmer. Les investisseurs commencent à retourner leurs positions et l'adrénaline monte. Les prédictions les plus optimistes parlent déjà de nouveaux sommets historiques. Si tu n'es pas encore dedans, il est peut-être temps de réfléchir à tes options. N'attends pas que tout explose. C'est le moment de prendre des décisions éclairées. Tu sais ce que ça veut dire quand le marché se met en mouvement. Sois prêt et reste vigilant, car ce qui arrive pourrait faire exploser ta vision de l'investissement. Rappelle-toi, dans le monde des cryptos, chaque seconde compte.